Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Allah ferɛat. La vidéo, pas akka tt-id-nessekles kan tameẓyant, tamecṭuḥt. Ad nekkes kra les kakis, le plaqueminier-agi, ẓẓat s l'ilindi, atan aseggas-agi iɛellem. Tɛellem. Tagi am akken, tagi qqaren-as lkaki, ttejra-ines si le plaqueminier. Nekkni dagi neqqar-as i lferwi-agi le plaquemine. Netta ttejra isem-is le plaqueminier. Lferwi-ines isem-is lkaki. Atenti. Ttejra n lkaki, lukan tt-nteẓẓu merra ɣer ɣur-neɣ dagi, telha mliḥ, axaṭer déjà d ttejra robuste, ur tehlek ara, ur tesɛi ara les maladies, ur teḥwaǧ ara aṭas n l'entretien. Tettaf iman-is deg umalu, axaṭer yella usammer, yella umalu. Lexlawi yellan s amalu, taferka yellan s amalu, tzemreḍ ad teẓẓuḍ même deg usammer. Mi tettaf iman-is xir deg umalu, anda tella l'humidité. De toute façon, yelha win ad tt-yeẓẓun, ad yeẓẓu di lexlawi, igad yesɛan lexlawi, ad yeẓẓu aṭas, d ttejra ur tehlek ara, ur tesɛi ara lehlakat. Yerna tettarew, yerna telha mliḥ. Han les plaqueminiers-nni. Spécial les kakis. Voilà, l'habitude. La vidéo, pas akka, ihi, nessekles-itt tameẓyant kan, tamecṭuḥt. Di taggara, tanemmirt i yigad i da yettlaykin, i yigad yabbunin. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Qqim di talwit, war tufat.